I had no need to fight tonight, tonight Ben ragazzi come scrivetevi, trovate nel mio canale Sono qui oggi, signori, come vedete Dalla schermata Su Rainbow Six Siege Assieme a Sodin, Ciccio Gamer E Joker, salve ragazzi Salve, bella, salve signori Salve, comunque qua mi sa che a me e a Sodin Ci stanno a cacciare, no perchè Eeeh, fammo le libere Che è più divertente, fammo le libere, fammo le libere Che poi tra l'altro all'appello manca uno Che è un nostro carissimo amico E purtroppo ancora lui Non ha avuto il tempo di Rivellare, però quest'anno nel 2017 Sicuramente faremo qualcosina insieme Come ci chiamiamo come team? Team Alpha? Team Alpha per forza Quanti video hai registrato con sta voce Ciccio, hanno fatti 4 Vai a vedere i video che sono usciti oggi e la gente Se sta ammazzata e risate Regà Concentrati, se lo mi caccio a tutti Sto mezzo, le merda E basta, mi sono rotto il cazzo di prendere Mute Lo odio, lo prendo solo per la squadra Ma quando la squadra non mi assiste va a far culo tutto Io odio Mute con tutto me stesso Ma visto che non se lo prende nessuno Tocca a qualcuno prenderlo Io capisco perché Coso Ma Torto e Capca, proprio E lo voglio io Te l'ho lasciato tutta il video di prima E' ammo perso Ah ma è corpa mia Coso Ok ragazzi, concentrazione allora, forza Sì, la special ping ho entrato in trabuccio del culo della connessione Allora, mettete le baricate signori Baricate tutto Occhio, ci stanno i droni raga Aspetta che io mi metto a piazza un po' di trappolette Tanto non servono tante baricate qua su sta mappa Micchia, abbiamo il ping in culo No, ma infatti sì, porca puttana, ma che è? No, fa me libere Gioca, è una stanza di vedere Sì, ma io sto a provare a mazzardare case Moro E' stato un piacere Regama E' un'impressione mia Stiamo tutti lontani all'obiettivo Perché non sa No, io sono a 15 metri, vai tranquillo Sotto, sotto, sotto No regama, sto a ping a merda Ma che è 330 de ping Non riesco a fa un passo Dai, lo sapevo io Porca puttana, ma che è, oh? Calma, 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 che è, oh? Regà, sono concentratissimo Eh no, no, va bene Cerchiamo di dialogare un pochettino, eh Cazzo, fuse Sopra, sodio in da D No, me ne è mai sceso il ping, che bello Regà, stanno entrando dall'obiettivo Venite dall'obiettivo Oh merda, fumogeno Dai, ma non mi è morto Ma questo è proprio questo Preso, preso, preso uno Ragà, stanno sotto Stanno sotto, regà Hanno fatto un buco Spera, porca troia Ucciso, ucciso Ce n'era un altro, però Che sfiga, madonna mia Oh, che sfiga Dai, cerco davvero la mano con la videocamera, regà No, porca troia Ma dove c'è Rush Regà, là Joker, là Oh, dove? Visto, visto, visto Eh, mi hanno rotto la videocamera Preso Vai, madonna mia Allora, sta sopra da Sodin So quasi sicuro Le telecamere, vedi niente? Merda Oh, sta dentro, sta dentro Che cazzo, no Stop in casa, ma che è? Che cazzo, non riesco a fare un passo Minchia, ma ha allagato, no, ma ha allagato troppo pure a me, regà Madonna, ma che è, oh Non riesco a entrare nella stanza Dove sta, oh? Eh, stava fuori all'obiettivo Mi sa da una finestra Ma dove l'ha ucciso, cabbo? Eh, lì dove sei tu, Sodin Dove c'è Sodin, ma l'ha ucciso Sodin, eh, mi sa No, no Dietro di Sodin, Sodin, dietro di te Dietro di te, Sodin Non riesco a giocare, sto finga Quello è Joker Eh, spuse Joker Ma vedo le cose in ritardo, non capite Con calma, devi venire lui Giocheri, ma tu cazzo Esatto Puoi correre come l'ha televato, cabella Corri Sì, no, ma io sto correndo Sto a fare cosa Versato con l'asta pure, mi manca Eccolo Tuo padre, mi succhia la fama Non si fotte con il team alfa Che coso Dai Che coso Che coso Oddio, non posso ridere quanto voglio Che palle Vai ragazzi Blackbird, pure se mi pare il cazzo Mo' io che mi piace Mi prendo a montagna Ma come montagna Sì, ragazzi, mi prendo a montagna Sti cazzi Ma sto giocando, è bello perché sei varia Vai con montagna Vai con montagna, Gabbo Tutti dietro a Gabbo, ragazzi Tutti dietro di me, ragazzi Tutti dietro di me Ok Ragazzi, dietro di me, forza Ecco, dietro di me, forza Eh, di sto passo andiamo domani Dai, su Dai, dai Ah, dove devo andare Ah, di qua Gabbo È il primo proiettile che me becco Che non te vi dè Porco tu ti disso Fino a domani mattina Vai, bomber, disami Allora, aspettate un attimo, raga Che c'ho fuse Vediamo se riesco a fare qualche danno Allora, aspettate Se c'hai fuse Arrivo da lì Aspettate Aspettate Che fuzzo Fuzzo dentro Ok Si tiri di me, raga Ho distrutto di tutto dentro Ma non Non ho ucciso E E Questiamo Non riesco a camminare Sulle scale, Gabbo Sulle scale, sulle scale, Gabbo No, non riesco a camminare Mi sto a bomber, tranquillo Sono chiarato un gulo, bomber Doviamo accelerare il passo, giocherì Perché qua non c'è nessuno Vai, vai, vai Andiamo di qua Occhio, bomber, eh Yes Uh, una gara, gara, gara Porca troia Ok Cazzo, stavamo arrivando C'era smoke in un buco Eh, sta sopra Ok Bravo, Gabbo Bravo Occhio In telecamera non si vede niente No, ma Eh, manco da me Dai, Gabbo Dai, Gabbo È quasi morto Calca, io ho sparato e non è morto Ma gli manca poco Occhio, Gabbo, smoke Gli manca poco Fai, Gabbo Mannaggia Madonna mia Tira gli una flashback No Che sfiga Che sfiga Ti ha shottato, peccato Ma che sfiga di merda Proprio lì, adesso Madonna Where, Gabbo Eh, raga, ma stavamo Più a volte coso montagna Stavamo senza termita Sto round Timaier Bomber E' una coppia solo Ragazzi, amore Cioè, spettacolo duro Allora A mignottone Ragà, ma siamo anche uno di meno Ma che cazzo Ma va Oh, la coso È seduta la lamentera E dai, che cazzo Non state a cagare Io chiedo al coso E cacciate È me rotto di coglioni Stai demoralizzando la squadra Dai, raga, forza Che ce la favo Bravo Vai Attaccate quei denti Cammina Barriere Su Scusate Sento io Senti, per quanto sei accettato Mi vedete lo sparamure Scusa Ragà, ma un po' te farigliate dentro Non l'avete messe C'è tutto Tutto lo che vuoi Io sto in cucina Arrivano da Arrivano da qua, raga Dove ho messo segnali Secondo me Faccia fuse Sopra, sopra di me Sopra di me Gabbo Stanno sopra di noi Davanti a me ragazzi Mi hanno lasciato pure la madonna Oh cazzo Ragazzi Ho un tot paura Eh A che lo dici Raga Hanno fuzzato Non so Danna Eccoli Sì Sono vivo Mannaggia la puttana Uno l'ho ammazzato Cioè C'è tutto il messivo Raga Cazzo Qua uno io Porca troia Giochere Ma che cazzo sta sparare No C'ho qua uno io Eccolo Vedi Vedi Vammazza a tutti Merde Merde Sì Schifosi No Chi sparo Giochere Vammazza a tutti Merde Non ce mangio Un pandolino Ma che cazzo sta ammazzato E davvero E' un panettolcino piccolino Mi porta fortuna Mannaggia Dai rega Asodin Sono due partite a fare zero kill E' rotta il cazzo Ma mi è liberi Eh lo so Capito Non è la mia giornata Prendo Twitch Prendo Twitch Ragazzi ho trovato Grande Mamma mia Il capitano Ah qualcosa va bene Bravo Asodin Almeno questo Scusa Dai sto girando Mi dispiace Vai tranquillo Bomber Stare attenti Regà però Eh bisogna stare attenti Sì Ma io piace sparare Questi Stanno a sparare Mi sa i droni Che stanno fermi Penso E' l'unica No ma l'ho già ucciso No dai Pulse Guarda che culo Dio santo E' stato stupido Io raga Entrare così Vai uccidili tutti Zio No cazzo Ti ha distrutto la barricata Eh ho visto No da dietro Ma poi Dove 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 Eh pulso di merda Eh sta so Stava sopra Ecco la guarda Che schifoso Ma qua dove cazzo Stanno le telecamere Ecco E porca troia Stavo a fare la telecamera Ma che cazzo Do vado Ma ciccio col cuore Tu col cuore ciccio Regà ma non ne la posso fare Eccolo Bella Bravo ciccio Ma non è cattiverio Ma non ho sbagliato Ma quella granata lì A seconda Che di senso Zio Eh quella era Per far Che cazzo comanda Eh no Si Se fai pulse C'hai una possibilità Pulse dovrebbe essere qua Sulla sinistra Eh zio Se entri a sinistra Perché mi ha ucciso là A me Però all'inizio round Mi posso spostare Era ancora là la merda A destra però Eh Tutto molto bello Sì ma che buce Eh che culo Ammazzalo Certo questo C'ha la mamma Puttana Perché Adesso devo fare Un bel round Eh ragazzi Vai ragazzi Vai ragazzi Questo è Importante Questo è importante Ragazzi Perché il match Point C'è una telecamera Qua Da qualche parte Mortacci loro Qua Non mi ricordo mai Distrutta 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 La madonna Che dolore Hanno già smoccato A ciccio Sì Ok Uno l'ho ucciso Ragazzi Cazzo Figlio di puttana Bastardo Nemico rilevato All'esterno Merda Che culo C'hanno questi Quando fai le cose Poi si trovano davanti Trovato uno Trovato uno Contatto Contatto Qualcuno Qualcuno deve morire Là dentro Porca puttana No da dietro Vaffanculo E muore Dai Sei questo castle Di merda T'ho vendicato gabbo T'ho vendicato gabbo Vai Porta puttana Bello Bello Vai Vabbè A me l'abbiamo vinto ragazzi Dai L'importante è questo Le ho fatte Buono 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 Ah Merda Eeeh Eeeh Braviamo vinto Maffanculo Team Malfa E coso E coso No raga Dai su questa discriminazione Non ve voglio più bene Ragazzi questo video finisce qua Ovviamente lasciate un mi piace Un commento Se vorreste vedere altre tipologie Di video Attenzione A livello Vedi Quanti posso fare Le classificate Incredibile Allora prendo tantissime sberle Lasciate un mi piace Un commento Date la descrizione Che trovate i canali Anche dei bombers Che sono qua Mettete sotto un commentino Scrivendo a Ron Gioca Rainbow Six Perché così puoi fare Parte del team Ma fecoso In manutare Da fare Basta con sta storia Poverino Sodin raga E quello Secondo me più esperto Di tutti Qua prima Si ho messo le mani Nei capelli Comunque Un teamwork Della madonna Ragazzi ci svediamo Nei prossimi giorni Con dei nuovi video Un saluto Bella Ciao Ciao belli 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 Ciao belli